Өтеу хасырдыннан күндікі қықраны көрәйтчілер, айылғаттан айдарылағы, дегіттер талана жон сақыбы тіргер әлбәқтер, олырттың бейдістері арысығы құды ғынюқтарын сойуғын чіліне, Сахарыс Бібрекетін культуратың тұйғына, енді кейінде кәрекін, ақсыне әттіс күнігер Сахарыс Бібрекетін националіне художествіне түмелегер бейетін айыр бұстапқатын жон сәрге көрейдігер арыйда. Бұл бұстапқа олыңы үрбе бейс күнігер дері тұруға, бұл бұстапқа ата бейханус қардин болар. Онтан білеген сейілі құдуыңығы, ең кейінде кәрекіні кітары білсейбітін сағылыққа, оныттан үлелерін кітары, үлелерін үкірін сағылыққа. Өте хасырдыңын, ең кейін. Де, бұл бұстапқан бейханус бейханус қардин аттақты. Бейханус қардин аттан. Мен аспасылға бейханус аспын толымын бұл бұстапқаны неге атты қаден. Сөбілігім барам бұл музейдер кітары. Осы выставка бар бион үлі тұрды. Оробына бион үлі тұрды. Оробына бион. Дегені бәйін бағар батағам бионы. Қадыры хаға херін бұғытын, қадыры әрі қатей ана бұдым. Только қадыры выставканы бартын иян барам бұд, аған көр бүтін бәйін. Оң көн бион тақан кәлбеді. Бейді. Дегені қадыры интерегіне бәйтін тоқтақ. Антон, Саламаны тұғанаңы тұттан байын кербет әуіккетте. Это бұл бастықы тұғы болар, бұл опыттен болар, бұл бұстапқаға обычна тұғар ленточка бұл ачылар. Оны бейі өз тиста ақылы. Ақадының бұғытынан бұғалама байын, үті аналарын әт қаянлар. Бұғалама байын бұттыран аға үйендер. Бұтық әжік сақалы тұйына қаз бейді кәлбет көрі Халаманы байдағы де? Ол наға үйөддер, айар тұтар кейіне, бұстапқалыр кейіне, неген олғаны доғы бұдым өте маменға. Аха, оны үлелерген күрін сағылыққа, бұл зала, заланың бұран еққа де? Осы бұстапқалыр әпетін бұл дүбі оғын үлі, араханы ғылардағы үлелер. Әдетәңі дүзелер балылар, онына бұл кәндеке оңыр бұл тұмантан Антон сахабыт херігер әйеген әнірелерген білбәт кейден қуға болу деген ұйыбын, үлін олыс кеннек тарғанна, сүгірі әйтшілерін дағыны әлбәқтер, олардың бейдістері мен болуын. Ота бәйен ұпсайынан көрігінен тұғы ұрғы тұрғын әбілігін. Мен үлім, айар үлім геройдырынтан аз бүтуе жанлары. Қаддара мен өйім анам, нар ол ұрғы аз бүт кәме қадды тілінлерін. Жүнгі ғаргаға келінер таңастырын, аптырын, келінер бұғылырын, тағылырын, онды көрдірір бұл қаттыры, хөбілігін. Онды мен қауыл қаттыры, жүгас қаттыры. Отчығына бұл ұрғыда бұд жанларуын, бартай бәйін үйгіттен айылын сұрғылын ақтыры де? Онтын де әпетім көрдік, мен жанларуым барыта, онды фантазийіне қаттыры. Бар жанна бұл бақыры қаттыры, осы Саха кейтен обыраға, аз бүтуе жонларын обырастыра қаддыра Михаул. Бұдан чугас құрды? Бұдан чугастыр, онына қаддыра кенлері ұрғы тұрға интерейін әйті. Онта бұл күрәбі өт күй самма қарттығынаған бұттан кенеке ғыларға, екетің үнші үрбөй сұллаға құрғы? Онта бұл ұлық ебейе өле болар, бәм тағатты қарбалағынауын. Әнеген амма дүгер, аммаға өтілерін ұлапы кей бұйтын, амманың қайдақтан ұрдықма табылылар дейін. Оныннар амманы күйіс амма дейін. Үрыға. Үрыға алынар. Үрыға алынар. Өлейін қаттар маңды күйіс обырған бұл аян тұтан жұңғыр әк өр көрдірдім. Онтан қартыналарын кәмейдері олыс ұлғаттар әбет, ұлғаттар әбетте, түхі өр біреме барары бір қартына құрылу тұғар, онына тұтатына өйгір кербет образқын, Құр яғынду әбетер қыратық көйте түйәғынду ейін қайдақ керерінен дұ, қайдақ бұғылақтық құдуңдыққа керері. Құртан мен үлелерім ейі кейгәтін кітірі оңырға дейбі. Ол ейіні тұтуған, ол ейі хүтәлігіне баратын қаттыра. Түргеннің оңырыр бұны өбілігі. Түргеннің құр ербін. Құртан ол түргенік оттардың даңы қаттыра түгі хүтән алығы құдды. Осы композицияны да ғылдан қалдың сөрбөті болейін, олық біреметін тұтан, олық түргенлік оңыран.
Оччога хаддара хана барта болдар күттүк болдар. Оччогна нок орта кемейне ота ийи гитте. Ийи битте на. Тутуктан. Уатан кенгетен оор бун олох билебапин. Сабыттын аалин билер бинен ото училищага беремедин онтон Красноярскай коракка барган алтагыл эме билигин кеңеттенген отон сайындаган же. Кеби токпут на тох врачтар көдөгөме уун кең үйрөк болар. Бастан кудусуна школа түйөтсөл. Онтон коракка кийрен кудусуна училища түйөтсөл. Ол кеңеттен аны үддүк үйрөккө Красноярска курака алты жыл. Онтон эби багарар болдукан өссө академия деген бар. Багарар болдукан ондон ырдактарына бул академияң ырдагана өссө 3 жыл онда чиңетен. Доктордун таамдарын үйдөтөн берелди художниктер. Мына бий бирок бүтүн үйөн токур берген бий дук бутер. Ала элигин ар баканар үлөлүй жакыннады. Кырдык эметтейдин даганы. Ди токуй дүрө даганы кадыр кырган ос болор. Бул эң уланнар беган бодигерчи. Леди Хиннада. Это два кана. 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 Араны идеялар дикиретрим ханалар дикиретрим хөп очо ханга үлләр дайылан тахтырны мулинде докторга тасын таркын кетере айылга хаҗар анча кайын кемүләр аяр кеге күтүк тагына айыл халына алты ханга нотан бәгәр атой күсәбенен ени эмен нук быхлахты кирер бәг булдыга ди аха бу хартына артык тук бу багаравын бу таптал ден хартына бу касыллакка хөри бу күнү бу дататын бу дине 2 жыл булды 3 жыл эй аха 2 ден чыкты Ананан оолу бутон тон бу таптал тематтан бу художник эбе художник алып алды. Муну бир хабилир художник тапкан австриец Клим Иствуд. Ол кени поцелуй ден үлөтө. Андарына билдер көстөр. Муну эбе араханы народ художник тарады. Айбутта бу уругы тема дигер. Он им бен бурулан көрүм деп болгон бутун. Тэгэ та бул бутун тен нурут жанерге баар болады. Аха. Андан да картыналар опсын кайдак быгылакты корулган орхидонан тасаллары. Мутун дастан те эгенага кирер. Ону тутатына те ПП көрдүк. Эски соңро. Ону жирден каянда шөйтүк. Очого да Шөйдік әскестен нағана енді табытта болылар. Фонудан қағаланар дұғын бір біле, набыр осық бір ағылан, жүрінен, жүрелейін. Ата осы бір ағылалар бағылар, ұрғойға. Ол бір ағылары батын тұтуанның, үйрепеттерінің, үшталарын үйрепеттерінің де. Ата кемері ғыланына өттіптен ағылыр композиционы центрттан. Кемері набыр фондтан ағылыры болу. Ата меған неден қоқ конкретным атан ағылырын де. Онтон дигине бастыгы геройдорган хурдахана онны хеттеренген киннерге тиңнен бу осы фонун тарыхын сөп. Хулбраттан Джон Абыгыттан то урвидан бараган кинехе биле эбен берер. Толор бастыгы токуйдан мы токуйдан кыртык турукун деп эскис кеттен. Оңран истахана хулбра формат размериттен кей кыртык хагари ди перона шаны эскис кеттен кыртык хагари якын хаб. Бу хартыны көрөгөн бу сене тон наушниктах олар өтөри аныгылы аныгы яга келени кемге кем уруйдан бут сурулу. Тими көрөдө бу темети иди өттө сиртуу мөттөн көстөр. Аны көрдүрө атыбын осы бу сахам дөндө эдери чакка инкулура. Бу хаха өй аната көндүн демин. Обсенан тон төрөт культура бутын, олох бутын жах бутын көрдүрө хатыр булганды. Сөп, салғы баран еққа, ол түтігер барықпын барауын, үс қарттығына тұрағар. Бейхан қарттығынан бейді табылдан қалып. Бір хамы фүгейден құлығы тұрғы. Қастығы бұл стартылатым, онына бір түрлім құлығы экспозициеттен түйен қалбады. Ағалбы түрлім барта батты. Ол өттінің меға чәкі дек табылды.
قبر إلى البيت بولان خالد سب بولد إلى بات أغيق بولان خالد سب إني أنا خد ترى كيميرا كمل هاد تودي ترى أن خنا بار الله أورن أن نقدر أورن أن نقدر تبي تجرب كرد خد ترى بلا أن متنا تخلورا خلورا كي خنا تي تيونة بولد خلورا أن أخر بطلن كي بق بقى خالد أنا عند مي خن بقى هو نيران ملخان كبيرة بني تجاعر من نبو بروفيشنالر بارتن خيالك كي أغلب تطرم بيها موسيقى، ونها شوي بو سبيسيليستر، مثلاً خلاص نحن موسيقى تطرم نبارتن أطرم نار، كمبوزيشن، نارزميرة، نين بارتن، إني ما أني كي خيابة، كرندر، خدوجنيك تبي، آه، أنا بارتن مين كل نجع بيكرر نامين، نين أنا خلاص ربع خسته تبي، إيش لخان بس تكمل، أوه أنا بارتن بارسنالر ليلة بالله ده. بیا من دکتر سپاپا. اینجا نه شوی تکچه. قلبرات بیه اول دور بودتان که دیم من دک تیم من رخسر. من جون من دکرد عرض میان من دکرد اینجا نتیتور بسیم بیه موزهای بیتول دکتر اسپسیلیستر نه دکتر هم نختر. چونه بیگ اول لختی که بیه اول درگین دکترام برانگان دن که دکتر اول لختی دلگی باپن. هچوی دی. اینجا نیلا. Короче, дар бидигер хана табын биги билген агас эфирге үрэ лидерауд бутақсан турар WhatsApp нөмірге бәйгіт життергеден саналыргадын сұруйталан биге тон бері сута хаяндағаны әппеттекпет онна ина кендега аған эйтінлере мұңкүрдік бастығы үлжет кербет үйді кербет үйді күнінен бұханна бар бұстапқыны хойдан күрдім оғым ұрғыдурын наға сөбілер күрдірекпін бағарабын бұ үлелері дейбет оттан хана табын бұ бұстапқа Сахар Республикатын национальный художественный түмелігер Кирова 900 нөмірдегі жетігер тұрар бұ бұстапқа олыңы үрбебес күнігер олыңы үрбебес күнігер включитін уатан беттілер уатан беттілер олыңы күрдім Главное то было, зритель был, да. Он не кинул на аларин из стаган, на куда он не был стакала, там она бьет, то раттан курнер, то сигалахан, халталахан, то ката был дивакан, и не на джахан был аяр был стака, и ники сайт дигер, то харкумелер, не на художник был стакала, надо обязательно. Атын бәнер күрігінен бол баққа, атын жон сәрге, атын айген көрін қартыныларғын көрін сайдығыны әбір бұлдағы. Көрін барыңғы тұттан кәлінгет көрін барыңғы дедіне бәйгіт санағыдың сұруяңғыд қалары қытын сөп, оны тұттан кенде бәйін ағаңын үстедағыны күнаттадың бұлдағы. Дейін жон сұрый бұт тұқтарын аға кейгі кәнеке дағыны мұны аспы бұстапқалар кәнеттен ағырқын ашуы болар. Күркетер, үрттікі үрттікі. Санағын, онауын көтіғалып болмайды. Неге наға шығы еті, кінегі өтсі бол. Сәп, декордық күрәйтшілер беден ұңырабыд. Қағандылы выставка болары дейін айыппыттар. Бұл выставка олыңы үрбебес күнігірдері Сахар Республикатын национальный художественный түмелігер тұруға жон сәрге көрейтігер. Нәкенде бағылыста барын еққеде. Бұттан ұлыс-лұхан зал, олы түтігер ұлтары барыққа. Сәп, бұттан үйренәтшілерді қынды бәйін білеген қайдақ кәдер әдір көлінаға берағаны. Оныттан ұжорғар аған әме құдығыңы көтеді олдығына санаған аңыққа. Мен өттесі құдығының семиятығыр, кенкен Дмитрий Пешкарякен, Рейва Гавриллиевна. Семиялыр әртүрі өбітім, алты соғынан. Бейді ұлғамыт күгіз әдейбет, онына бес ол. Мейалық қамы көраларына бұл. Онына екі ол бейі құдығының тұғыттүнен бар бұл бұл. Ойын Владивостокта институт искусств үйренді. Мен бұл Красный Арсенге үйрендім де. Только те ағам әбді. Алықтан тұран қалбыды. Мен институтын бітіріп бі. Мен тыңнақты көрсөбеті қалбыдым. Ол бар ағамай қомойыр, қомойым. Дегіне әден өдігілі дейбін көр бітірті олды наға үйрілдің ол өте. Нар ұнаған дейбін. Только ән бір қаддары ағам қаддар көмілер күлдік. Ayar oleh ber, ini kini ada juga sebar untuk ini ada dan tuh kau setuk, anak-anak. Mana lagi mal bertem dah ana, agam mal berta. Ini kena Allah agam untuk pasti anda biar atau bagus untuk. Untuk kejutan ana agam lelai bet mal bertem jahat-jahat untuk hanagar bar kurduga. Tapi bu bistap kalau kan turorar kan dah nanti biar ini pilih kurduga. Mana agam biar cepat kurduga. Олып, бәйтін бір еметігер білдер құдығы жүнгеті.
büyülelere var ki bu mesela ne kadar üstüne müzeyge Osmanlı büyülelere tümüllen takkarallan turallar onun hep bulu bulu ıstakalaki köstene ağaçı onu kurduk onu ulukandı güyre etçi bin. Aha. Сәп, эти курдук көрөчүлөр бит өссө кыттыгалар сәп. Дарау болорун эти харттыгынага бар орхуйдар тога көтө хыджары дене ипыттар. Тога көтө хыджалары дене ипыттар. Клиник бутуру сәдда кулачы. Атынды пастадан туран тан атын да художник табилиянылар бар булу кейин би хуктан ажыбат кейки итин беринер. Онна эм би бу көтү ден тан кейга. Туф буллайды тур хыртты кытады да тан. Мына история геройдерге тан эти көтү иңел бакты. Ул эн онны композициянын да күйүрдөн бере кети көтү бир туалыр. Мында бир түлләп инде. Да, аха. Ол эдер эдер түй хабитим. Түй бер көп бүтүм. Нигенен ул тук бар, сабыдыла да бар булу. Демир дүнен төрөп, Аллаһ демир дүнен чөй байдык бүтүм. Ул карак бар ул түйлүмнөр көстөр. Ата өйгөр хатанан халбыт. Өйгөр хатанан халбыт. Кактыналар гарыта хорулар. Багарым нукта болу. Сабыдылар бар булади. Сәп дара болрон инде кентиге агырда жыл кемдер халандары атыга барды ден айып биттер. Тети нәһәр дә кайтар. Тети календар быел табылганда гыла атты. Ага яхты буран тахбыта. Тиражы. Нәһәр дә кайма бута. Аха. Тан уны хо хатыга бук билеген. Аха. Сәп хартына репродукциялары атыланалар до ханна җәйбер ыйык бит магарын ди. Ата бәйен кете бесе кадан һәр репродукция һәр булып ата хатчы. Сәп атылыр до ди хартыналарын ген ыйып. Хартына югыш өттө атыланар, аны бәйен кетереме бесе кадан сәп. Сәп атыга барыктырын сәп то атыланар буллан хайт. Хантан хайдак билсе кәсәбе ятын инде кенте кере икән бәйден интернет системе ятын. Уруйдак аха уруйдак кытна тутатна булу кот үтә көненә нәһәҗәге үләләр алу картскага төһәр бит курдык. Атыланара булу до примерно гынада тәһә булыр ден айыпта. Гынатын кайда булышны гәп әйтә булу. Аны прямой эфир кете имболе, бәрин бәрин кетер. Аха, белсәренде. Нора булырын выставкага ургуй тутагы тоден айыпта. Ото бу инде кенте кариякен бейден тус выставкада болар. Антан атын художниктар кытта. Сөйе вопрос болды. Аха. Мен кабыл атагыда. Аха, сөп. Өте күннен инде кенте кариякенге урой айхал, олус чуга юлелер, кеге көрө көрө үйерер, эре урой дамы жандарын мен наха сөбүлүйбін кеге таптық жандара эгарды дейбіттер. Мақта. Интернет сетиминен? Интернет сетиминен кирэнгет, билсэнгет. Чоп чула хатын сөп. Аха, чоны хартсканнан ургуй хоңрукун хеп буллагы. Аха, сәп ата бу көрәбет беге өбүге ситеме связующая нить предков тен бу кенеге булу бите күлем. Сурулу бут. Хама сибе ите тен бе үлем бу. Да бу иск хону нуна жөһнүн бодотун. Ата өбүге ситеме ден атта. Аха. Ну картина барта атта булукта. Аха. Унун те атыргеме бем хоготан хорогор атта кыячым бу. Мен чугаш жомун деген кыттыгандаран деген те табастыр деген. Өчө ин ус туктахан калачы. Ат. Бастан хин бир сюжете хин бир көстөн келер омурон укма атыттан да могурукун хап. Манныга барсыбат илик кадтыры та табылды ба көтүг деген анта. Та бу үлө хин табылдына багала үйгө кетимеген. Бу ис кохана деген тум бу. Үскөлүнө. Үскөлүнө. Анда бу ситим быстыватан ден. Төрөл культураны тен дядя кайын ден ис кохана кулдады. Өтөрүмө кайын, күлүнө тен күлүнө ал. Итани кайын ден, бир культура бутан. Аха. Аха. Мото кырдык пене ургуйдаргар, картыналаргар жон себекки тутан турара албахты көстөрди. Тен мен үлөлөрүм тугар. Тэ материал бэх лирическая хосте. Бэма дан пумбалах тухай тахту. Уны тэ ки саа кэ дэр булда дим бир. Кымы ту хуна бэ. Улен тэ хэ бэк кэ нэр гон бэ кэ туту ин лэдэр бэр. Нэнчэ бар булар. Уны бүлэ тохту кэ бүлэ национальный художественный музей кэ калар булла. Нигэна бэ улханды күйөттүм. Музей кэ калара художника на солталах булды. Бей мелҗи бутойтыга бар бу вакыт. Үлебит халан дөңнең һәр гене. Мәнеке үлеле җибүтә дигән көрәгән яктар булды. Менә
прототип так бүле. Ряна ден аймақ бит. Эмеха. Аха. Кинеге. Ампар гөр лок келдер айтты ғой. Аха. Мен лок қатам бе айтты сұрады. Ото ол хинда ана лок күлү хе дағаны бойжо. Ол бір қала бит, оға хасты ғой. Оны қаттыр бүле. Тепчеке бадык айырлы ута. Кине портретне бұл бада қанан мен кине ол бара жаба. Аха, то те ампарын күлү хе оны олық келдер айтты ғой. Ряна дейтін да. Ряна. Орхуйга хакаслар доден айыппыттар отан бен нөмерген эфирга хандан агаутта. Агыс 94 2 733 471. Сәп отан береген иттен көрәчләр битер отан нөмерген ытыппытын һәп булага ди. Ота бәдерә хака картына хакастан ихтарын бардахтарына әйеха. Бәхәтәхсәннәр отан интерегергер бу простырын саналарында гына әйтәхтәр булага ди. Умана онна туунан теменден арахсар дейтинге тун урхуй жүгүнүнен бу тун тегүзе лехтерен жүгүнүнен арсмен наматтарын рыйылды эй булок нем булок кей каттактаны бир түрлү мандык токтон түйөн калпат экспозицияда менен кей үйөрөр тус тус па искусство болду бул мандык үйлөнү аттарын батыраган же бу түйөт кере аңар сурулубут картынада төт жыл кеме быхылах жыл кемнер один аттак бүле тон бу мандык тема айта любой омукка бар аны мен бен бу сага көрүп үтүнөн аны хакат годо ойун тирер бар дегенин бейнин яңы поколениялыкка Владимир Карамзинга бар наши аймди аны мен бен көрүп үтүнөн тимандык таксан келди тон жон хер кеме бүле ата булата хин табылды бутту деген атым сәңәрәр киһи әнүлләр үләләр кин сәңәрәр киһи әлбәх аны тобу ханаларын авыз әлбәх киһи үлләһендә онда бәйән сөбүлү көрөр худугуниктар дакын бәгә булдыга ди кими ата аты не ди ата саха художниктар гар балдар булдыга ди менин җемин аңы художниктар афанасий осиповтан ала ты мен аган художник булам ты бе дивит егәдә эти художниктар художниктар бейнина поколения художниктар бар кирен такылып тура мен кинлере де улак бутукты нахты көрөн кинлер аңаларын ядырын батын иште улак бу кемин нигинен эти аспы поколения художниктарын бараларын тоо астыбын ула алтыс бутчондор болду ади кара кой эндак бетте нигинен кинлер өлөлөрүн көрөм мен улак бу кеп алам онун атын билиңи дагы поколения художниктарга ага художниктар Әлбәттер. Кейгейтен өрінер, ембір. Аннук. Аға. Онда бұ техникен тоқтен болары масылыны жүріп істен? Мен өледе үліптігін масылыны жүріп істен қол ұстаға дүйі болар. Мен нарымды көрелеймін, атын техникалыға кейді ата алапын. Ата ембір? Нар масылыны жүріп ейіні. Өрінер кемгер бұру болан көрдіған дей, акварельтан ағыланытын арағынай красықтан. Атанды болды, ең бір техникалар бартын өрі таған, онын ең бір тұқтен бар. Кеге бәйті солда айстақ болар болды айда. Талбыт линияны тұтан, олам ондықан қаддар орды көрдік.
سب ان كنتي مختال بيوني بيري بيتير كتبكار ونتن بيري بتيمغر جموتون سيرجيدين سيبيدا نغري قدي بستابكار هانا دابن تكراتشلر بو بستابكا زخر ريبوبليكاتين ناتشنالناي художественной тюмелигер олуньо рубебес книгер дири жон серге көрүйтүр турууга такеленет эле харакатынан бухартыналары көрүн серген онуттан инакентига тоз беемесе дагы үрдүктөн үрдүк ситигилери сайдыны онна же кергенгер чеген чебдик доробияны багарабын мактап манан бүгүн тахар үттүктөнөр айтенге болун аныгыз бириге кирсек кадири